Marcel. Pad un hañv petra en diforc'h etre ur supposition hag ur hag ur rezenn. Ha gante, gante. Ah ya, petra en diforc'h etre ur supposition hag ur rezon? Ah ya. Soñj 'peus ivez? Ya, ya, ya. Ah, oh. Marteze n'eo ket ar memes hini. Oh, ret int da Na me ivez. Petra eo an diforc'h etre ur supposition hag ur rezon? Ba, supozet lakaet ho fri 'ba ma reer, n'eo ket ho rezon evit e chomfe 'barzh. C'est nul, hein? Allez, dam ti vo bannac'h. Merci. Je pas la peine, n'eo ket aze 'm eus